each day. I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace. And because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Talo fatu le fiafi soa fa manu malo Yesu Kristo le li le ola le ao le kalesia o yo le ala o pumoni le ola le se si mo frena watu ya ile tama pe ale o ya tu ya te ia yo fai fo isi le vole tatu le filoi e o ma fo fo tala polo o le ko fie kusia ku ni pepa mo ni peni ai o fie vai tino ya to ya tau te va vai ai nei mea e pe fo nei fa after fo ia sera mali ile producing por tapena ino le por kalame e vi ia le li o fi loi ile tawa tele le mele o le mafatanga o le fellowship le la va fa mai tu sia e peru a ole tu o le mafuta futa fa tasi e peru le masani isi nisi wale fi mafuta ai a fa pena tato fi mafuta futa e mai sia wala ta mai ya so le li e ia le ese sengo le personal relationship fe lo ayo tangata mo tangata wa tato lo ai la o lo walu le lotu ele na na el te fa lo mo upo le li mai pese ma le vi le li o le si me ta wole na ia o le maftanga Malaysia uso Malaysia o tu fine e ta o tele na e pe ona tato ia fa ma tu se fa o to ma ai le o mea ia fa pe na fo i tangata i lana wo lo ta o fo i tu spai fa mai paulo i to fa lo fani fatasi ile mafuta fatasi fa pe na ona tato mafuta i te mi tau te o mai i lotu so i fa bria mai le tu le po ia vel le me ave ma me tato te felo iai i longa so ta inga pe ona iai fa ta lo fa tu tato e kalesia tua asina sina o ta mama tina mātutua ia o tama matene se i o ia tātou whanawiti o tō mautofi ia a wao mati a kono ia mai se foi o ta mali i mawhai launga whale tua matausi whatalo whatu lea fiafi whaptoa whatalo whai nisi o mawhai na maua mai le por kalami so se meo e maua mai ai tātou umalama o le tino keriso me lana yo tato fa malo si ai fin ngalo le li e tau o tato o le maola fa o le fa le li yo te lo wa vai se un o foi si le leva tato te le mafuta ia ai o te lo a o night te fi le li pe va ta o tato por kalami o le FAATUATUA o le savalinga it's a walk it's a lifestyle o le savalinga ia o le tu ai ngā ola e te olai le FAATUATUA. O le FAATUATUA foi o aso malava. Le e peon tātou whaalonga e ola le tangata ami o tonu i lona FAATUATUA. Ai wha maitala Paule tusina e peru se funu. Ai atu muli mai e le fia lo loto. Ai wha mai o tātou FAATUATUA e ola ai le nganga. O tātou la wha mai leo Paulo o tātou e le tangata tu muli. Au tangata e FAATUATUA e ola ai le nganga. E ola lo nganga pe ai FAATUATUA. A wai ola le tangata mi o tonu i lona FAATUATUA. Whatalo fatua i lipo ma lol folau. Ano lo fatu ya te utu umalama i suafa malo Yesu. Tatu a lii ma le whaola tatu te talo. Ma tu o mai le atua le whaitawina o lau a fionga ma le tau talingia nganga pa ia o le fionga.
o o le mana whaau mai la o na o le whaau unga whaau ina ai whaafonga lau whanau maluluina o mātou loto a o ina ai lau whingalo ni o mātou wola mo oe a o mātou iai nei lalo langi le tu mau wha mawhanwhanaina nisi o whanau noa nisi o iai ni me o mawhati ai le eise wala vale le talo iai ui lau vi inga ona o Yesu. Amene. Tātus whai tau ale whai tau o le e peru le sfultasi whai upo sful man toru ai whai tau mai lama le whai upo suma le lua ina ia whai ngofie ona manino ale whai upo sfulu ma le toru whai upo la suma lua e whapea o le mea lea suma lua ma le suma le toru o le mea lea sa tutupu mai ai mai le tōtasi o ia foi na oti i nā mea o le tōtele e pei o whetu o le langi e pei o le oneone foi o le matawhanga e le ma whai taulia o su tolu la le fifa ma whaina na oti i la tō nei umalava o FAATUATUA e le i maua foi mea na fola fola ina a ua i loa ia i la tō ai mamao ua fi ai mamao na mauti no foi malato talia male fia malato tau tino mai o tangata ese i lato mau ile lalo langi ia o nai fe upula na to fia ma faina wala to fe tau fe upu suma lua ina ia mawaila le mele tau tata no fe upule sul tolu na fe mai sa tupu mai ai mai le totasi o ia foi na oti i nā mea o Sara lenta talo na oti Sara i mea na o le toi whanau na oti foi apere amo i nā mea o le tōtele e pei o whetū o le langi e pei o le one foi o le matawhanga e le mawhaitau ia na tutupu mai i tangata nei tōtasi o apere amo malana ava o Sara ia tangata e tōtele le whanau tōtele e pei o le one o le sami e pei o whetū o le langi. Fa mai la fa upule sul tolu na feoti i lato nei umalama o FAATUATUA le batato vai fa pena na feoti i lato nei uma o FAATUATUA na feoti ala e FAATUATUA o ai i lato ia o Abrahamo o Isaako ma Yakopo ia ma Sara fo ila le pe o tantu talo noina na feoti i lato o le puna iva na te utala e tau mai ia te o e sao le melea, o le FAATUATUA sao mawai o ia i le nuu ma na forfoleina. Ina o fai mo tangata e se sa nofo i fale ie o ia o aile na o Abrahamo a tōma Isaako ma Yakopo o e na tō fia whaatasi mai ia i lea lava mea na forfoleina. O nā rai tau mai ia ina o i lato, na fioti umalala tō ia, awai e pe na vala uina i lato nei le me tasi. O le mele tasi ina ia whaia se nuu, whaia se ainga, ma whaia se nuu. Ia o le lana fola, aina whamai na aile i wa aile mele, ele i wa ai tangata nei, po le whanau nei pe o one o le sami, e pe o fitu o le langi, to tele e feoti, ele i wa ai, ele i o mai le mele na. Ai whamai na feoti lato a o la e FAATUATUA lava. Ia e manisi na o ngale leili men na fioti o lai FAATUATUA lava. O le FAATUATUA e le nga o le asu sa, e le nga o le asu to nai, e le se ilonga o le kaimi o loku nga e FAATUATUA lea. E pe o le mena se iei sa mo o le vai aso ato e whai le mea pule e tangata ai FAATUATUA i le asu sa. Se ilonga o mai i wha mai ma le coronavirus, se ilonga o mai le valelia ma le ofa ia o naftoa FAATUATUA lea le ai. O le FAATUATUA o le mea fai pea ia so uma. Mai Yesu ai se tasi e fia muri mai a tau. A wale usi ustai o ia te ia lava. A ia amo ia lona sa tauro ia so fai so o aso fai so. Winga o aso uma mai muri mai ia te o le olanga ke ushano la. Po le olanga FAATUATUA elena o le aso sa. Elena o le aso tonai. Ele se ilonga le teime fai ai le lotu. Le ai o le olanga FAATUATUA o le teimi ma mai na fioti la to umanei o ai lea o Abrahamo o Isaako ma Yakopo a o la e FAATUATUA lava. E no fia tau tala isi na mata o whapeni o lo FAATUATUA generational. O lo FAATUATUA e au ngā tūpulanga.
e oti ia exceed e lo langa po lo lifetime ia lo fatuatua. Mea fo nā le pe tātou vāwā ia apelu, fa bai tautala mai apelu ala oti. Lona winga e exceed, o lewa e oti alai tautala mai a, o le oti alai fatuatua lava. So le melana ia tātou le au onga mua le nā, o le fatuatua o le olanga fai so, e ola le tangata a miotonu ilona fatuatua. Fa mai Yesu au le popole o tōni mea ai le aso ma le aso. A wā onu ese po tangata le taritonu e popole i lātou I mea ai ma mea inu o mea lava ai. Mai Yesu o tō o iai le whātua iti o le mea nai amana I ai oe le atua le kālesia le anga wa umanga plante le atua le whatu rai tonu I ate oe o le whatu na wha mai o se whatu whaia ina le whatu na le upu o le li wa umana tu I ate oe wha mai atusia Ioane o tātou manu malo ono o le whatu le nā o le fatu le manu malo o Yesu Keriso bo uma ono te tō I ate oe mo o tātou o tangata whaia ina sa hand down ma tu ina mai o tātou mātua le whaia ina le nā le toto whaia ina ai whai mau tu ina mai le atua ia I tātou lana upu e ola ai tātou ma tātou wola ai I le whātuatua. So le mena na whai mai na whioti I lātou nei a o lai whātuatua lava tangata la nei o Abrahamo o Isaako ma Iakopo na no nofo foi fale ie mau solo I lātou ai whai mai o lo lātou tofi lea ma le whaamunianga le tua le ia te lātou ai te lo fo ia tau le tua lea o Israelu o le tua o Abrahamo o le tua o Isaako o le tua o Iakopo o le tātou whātuatua e generational nga hen down mai Abrahamo sau ia Isaako sau ia Iakopo sa mau mai fale ia le ainga le nei au whape nā o na whātaritali I le folfolanga le atua o le awhana nau mai se ainga se whanau tō tele e pe o le o le sami le tō tele pe o whitua le langi le tō tele e whioti alai le tau nuu mai ai whai mai sa lātou talia ai mamau ma lātou whaftaia I le li. Hallelujah, whai muna sultonu se yo toi fai tau atu tau leo manino mai lau fai tau ono le moli na oti I lātou dei umalava o whātuatua e le I maua mea na fola ina nā la e whioti e le I maua mea na fola ina e generational lo whātuatua ma le vision ma nei tala alisi vai te au na whai o Rick Warren whamai lan tala o le vision a watu le atua I te oe o mea ne I tolu te tau ona iai e te tau ona revelational e te tau ona iai se whaalinga le melo na lua relational e te tau le leilo wā maistangata o le vision na ma le whātuatua watu le li I a oe ma le melo na tolu e generational e au tupulanga na whamai tā vita a whamai whai salamo o oe mātou te nofo ai I lea tupulanga ma lea tupulanga no winga o le tua lea o le tua o tupulanga le fo pe no ta ua sa no fo yo ta tu tua a yo le fo no fo ta tu ma tu tua fa solo mai ta tu fa nau no fo ai o fa nau ta tu fa nau ana fa ma tu salamo le na e po le iva se fulu na ai fa mai a uma ona ta tu lele ese lea o ta tu lele ese atu I lo ta tu nu le langi pe fa na ya te oe le fa tu tua le tua ma le whātuatua I a Yesu. O le whātuatua lea, o lo tau mai ai, e iai se mea na amata mai ai. O lo olanga whātuatua, e iai le mea na amata mai ai. A wā tātou uma tangata o le tino, e anga sala tangata uma lava ma ua leo o le vi inga mai le li. E anga sala tangata uma lava, e le whātuatua tangata uma. E iai le taimi no lua wheiloa iai ma le antua, e peifo na iai to tonu o le tuspa ia. Tātou loa e eri teimi na wheiloa iai ia Abrahamo ma le atua I te tonu uro I kāle taia na amata mai lei nalo na ola whātuatua ma amata ai na alu I kanana na fola I eile nuku nā moia fola I eise whanau I ui na le I o maile e pe o whanau e pe o leone o le sami e pe o fitu o le langi li totele
Na whapena fo i Mose, na iai teimi na amatai lo na whātua whena amatai, na amatai te tonu ole maota Farao, na vaai ai le sawa ina, o ona tangata matupu ai lo na whātua. Whamai leo lana tala, e sili atu ona inosia au whātasi ma tangata ole atua, i lore fia i meo le lalolangi, i mo meo tuina nau, whamai e vave mawai, me whanape ona tā ua, e mānei atu ina nau, o le mea fo ngai fiwa e kaua ngau isa ngaka mai le li ilanga e maa ngai atu ina nau. A le mele tau whamai tus pa e vave ona mawai. E vave ona mawai. Ai whamai o fili ya Mose ina ia whapena ona ino sia whatasi o ia matangata o le atua. Ai au ale fia i le angasala e vave mawai. Na whailoa i lei nao le o Mose ma le atua ma savali ai lona whātua. Na o nā fo ina sola e se mai ai. I te tonu o ai kupito. Whapena fo ia Paulo, na iai le mena whailoa iai o ia ma le atua, o i sao, le awala halu i tamaseko na halu i sao wā, o ia o le tangata lotu, o ia o le tangata poto, o ia o le tangata le leilo na mafofau, o le scholarship. Na matuata mai o le tangata le o Paulo. A nana whailoa iai ma le atua na amatai lelo na ola whātua, whamai Yesu Saulo, le a e le mea ua e sao wā ma ia i atea, o whamai Saulo, oi e oi wo sa wa tu yai ai fa mai Yesu o le tu o Yesu o le wo e sa wa ma ya tau e pe o e fa ia uso mo tu fa fine o le wo e fa ia mai ai le tala na ale tu ya Saulo yo inala na amata mai lo na ola fa tu o yo stangata lotu o yo stangata mapo lotu o yo stangata ya ta mai maulunga na fa longa ke loa o mangi kai mo PhD ia por professor foi o inana amata ilo na ola ma u atu ai ale u por FAATUATUA ta ofia tu ai u por FAATUATUA se yo o inoti o vatu lusu te usanga o ola to ino polo ai na ta ofia FAATUATUA ai vai le fai un tu se Timoteo na mai wa o tau le tau le lei wa u ia te au tau sinoma wa o ta ofi i le upu ole FAATUATUA tu se Roma na fai mai faith from the start to the end. O le FAATUATUA te amatai, i lalo sa tauro ke riso, o i o le ala upu moni ma le ola. E te amata atua i nā se i ona e oti, e peo na whamaitu spaia i na whioti lava i lantou o FAATUATUA. Amata lo FAATUATUA le pōl nei pēwhai te le Italia Yesu, i lalo o le sa tauro o ke riso, o le na maliu mai o ia, mai na maliu mua tātou wanga sala o le taulanga i lantou ina ia tongi o lai o tātou usise, na ia tau ave, o tātou leanga whamai tālu tusi a Kalatia, so sa ngata e whātau tau, i le sa tauro po le koluse, o le tangata ua whawhanoina. Aina tau ave Yesu o tātou whawhanoina, o tātou wanga sala, mo tātou inosia, mo tātou leanga, na tau ave lunga le sa tauro, as a substitute, o ia na sui ai tātou umalava, ai talia la, i lo FAATUATUA, o na tau amio tonu ina leo oe, i le FAATUATUA. So lau ke usiano, iei lo FAATUATUA e generational, e au tupulanga. Lea fai tau tusi lea salamo e se laulua valu, ia umalona wha umali na o tātou bata upu, ia se io o le steimi o na tātou te tala no fo ilem. Salamo e se laulua sfun mal valu. Hallelujah. Se tau fai tau tusi o le no le ia. Se tutu i fo al moli le ieri. Se moli le o kle. Salamo e se laulu valu. O sa i mai. Hallelujah. Ya se fai tau watu amu ia i lato uma. O e mata tau ia Iova, o e sava vali i ona ala, i o tangata lana e FAATUATUA i ante te mataua i le atua, ma e savali i ala o le atua, ona o lou FAATUATUA, te leo va ai le atua e te fai tau le upo le li, la o ngaina le upo le li, ona e ustai le iai, tu i mai le nganga pa ia, tu i mai e su lo loto, ona te tala le i ante ia, fa mai amuia i lato o e mata tau ia Iova, o e sava vali i ona ala, a wai te ai me ngarue ai o lima, you will eat the fruit of your labor. E ia te oe le manuia, e ia te oe foi le lei. Hallelujah, o upu nafa mai,
you will be blessed. You will have the blessing and you will prosper. O upuna le manuia, ma le tamau ainga. O le lai tau mai ai, you will be blessed and you will prosper. Hallelujah. O le whaamurianga mai le atua, pe o le whamatusia whātaoto, whamai e le tinga ina i sesi. Hallelujah. Te le ngā lue whāsulsulu, e pe ona ta ua le salamona e sa laurua fitu. Whamai e te mānawa, ia e te le aile me ai al tangata, me ai al tangata tinga. O le whaupulai tonu, e vela wa vai pe o le vine fua te le mai tu tonu I lo fale. Ia le na e manuia la wa va e fua mai lo matua. Ke le ka o ke ngia e whaife au. Ai sea e fua mai, o mo le fua e leo se mea fōsinga. Ai sea o oio le tangata ami o tonu o le tangata FAATUATUA. Na alai whai mai e vela wa vai pe o le vine fua tele mai I to tonu o lo fale. E wingai le pa yelo tonu ai sea o oe o le tangata ami o tonu e fua mai ai e fie kuka, fie sui, fie vai tamaiti, fie te o le fale. So se mea, le ai se mea, nano vai ai le tusi na a whataoto e tōsu tasi o nai ai le whawhine le nā. So lo ringa o I tātou, tamā, Abrahamo, a whai te FAATUATUA, wha mai e fua mai laua vai pe o le vide, fua te le mai I to tonu o le tō fale. No winga o lo fale o nana e fua mai ele fafine pe ona taua o ni fua e leo se me fo singa pe lulu o ia fua o le mea e fua mai lava aisia ona o oe o le tangata FAATUATUA fa uta e fa pea ona manuia o le tangata e matao ia Iova po le tangata e FAATUATUA ia Iova e manuia to sau fo lisi manuia fa upo lima e fa manuia mai Iova ia te oe mai siona e manuia fo I oe mai siona po le kale sia le li. Ona e loa atu lea o le manuia, te saufo I ngāle si manuia, le mau manuia o le tangata o le atua, po le tangata FAATUATUA, Abrahamo, e manuia Sarah, e manuia la wāwā, e manuia Yerusalema, Iaso Uma, o le mea nai te nofo ai, Iaso Uma lo o langa, e manuia le mea nai te nofo ai, ona o oe le tangata FAATUATUA. Ma le whai upo e lima, e te loa tu fo I le whanau o lau whanau, e ia Isara elu le manuia. O lesi generation ngā ngai tau mai ai, e te loa tu fo I le whanau o lau whanau. O lono winga e manuia oi lo fale tangata FAATUATUA, e fua mai lau wā, o lau whanau e peo tamai o live, e si o lau la o ai, e fia, e teu wai lau la o ai, e wha maru I lau la o ai, e le tala fo lea tātou, ia se ia o latu e ngai le sua al whaiwhi au. Ai te loa oe, a ngai lau whanau, oe lau whanau, e le tau a ngai a se si, a ngai lau whanau, ma lau a wā lau la o ai, o se fia fianga le nā, ia I tātou le tangata FAATUATUA. Mea mulmula wha mai e te loa tu fo I le whanau a lau whanau, e peona tā ua, e le ngata mai a Abrahamo, Isaako mai a kopo I le FAATUATUA lava le nai tasi, na mau foi fale ia pe o le lato tamā le vaenga le mau solo. Ia ai whamai tala atusi pa ia na whapena na whioti I lato a o la lava e FAATUATUA. So le awa onga nā mo tātou neipo ia I loa e generational low FAATUATUA. E au tupulanga low FAATUATUA. E manuia ai lau whanau, manuia ai Isaako e manuia ai Iakopo. Ia e whapena foi ona manuia ma tonu uai e peo na lato tonu I le li. Na oti lato uma lava o FAATUATUA, longa winga e le paul pe o paulo. Fa mai uai u ia te au tau seong, ua o ta ofi o po FAATUATUA. O tangata FAATUATUA, va ai oi e oti e te leo FAATUATUA. Nai fa mai tala tu spa ia tu se e peru. A tu muri e le fia lo loto. A fa mai fa malosi o I tātou e le tangata tu muri, a o tātou o tangata e FAATUATUA e ola ai le nganga. A ua I loa I lātou le whaupuna sutonu. Hallelujah. Na oti lātou malava o FAATUATUA e le I maua mea na fola ina, e le I maua. E le I vaai ta maiti nei e, ma le ainga le to afe, ma le ainga le pe o le oneone o le sami e pe o fetu o le langi. A ua I loa I lātou ai mamao, na I loa I lātou ai mamao. Mamao. Na o mafo fau le tala Yesu na fai na famai I al tala o tala tangata ele o farisei o ma le o sa tu kai o.
O te le lo mau te le lo profete sa wai. O le tama al polonga. Wana whanau oe ia walai lofa mai o le tama Maria le son tama. Le tangata ni na ula ia Yesu. A o mātou whamatala lau wharasairo ma leo sātu kaio. O mātou o whanau a Abrahamo. O mātou whanau o tangata sauloto. Ia e whamaitala a Yesu ana o tō o whanau a Abrahamo tō te whaia mea e na whai mai ai Abrahamo. Sa whai mai nā tō ma tōwho ia Yesu. E whamaitala a Yesu na o iai ai le iai Abrahamo. Na o iai. E whamaitala a tangata ne ia Yesu. Whape wheo na e whai mai na iai Abrahamo ili a tōlu se fulu tau sanga. E whamaitala a Yesu na wa ai Abrahamo na o iai ai le iai Abrahamo. Na i loa e Abrahamo lo waso na fia fo le taimi la lea. O lana i loa mamau e Abrahamo le taimi o Yesu. Ma whanau nei matalio o Yesu e whapea o le whanau a Abrahamo. I le tino nei a o le whanau o le tua i la le nganga. So le whamalosi lana mo i tātou le nei ufiafi. Na e whamai a ua i loa e i lātou ai mamao. Na lātou loa le lei i le mea leo le atupu o le atu o tele. E whapese si whamatalanga o le odeone o le sami e tautara i le whanau i le tino le nei a Abrahamo o tangata a le whanau i whale langi o whetu o le langi o lana whanau whale anganga na wakampai le tino ma le whale anganga so le lai tautala i ai ili tuspa ia le melea whamai a ua i loa atu e i lato ai mamao ai o a la o talia they get it matau lia fo e pia tatou whanongo ele whamai o le FAATUATUA o le whalango i mea ua whamoe i ai o le mautinoa lea o mea e leo vai. Nei loa e nātou le nganga. Whamai na lātou loa mamau na mautinoa foi ma lātou talia male fia vai na fioti fia ai sea ua lātou talia le folfolanga le tue wala le FAATUATUA whapena i ai tātou ta māma tina i te tonu o ainga e te lo teimi ua i ainga vai teimi ne ua whale tonu ona o ta māma tina vai lo FAATUATUA i a o lailo ainga o lailo ainga o lo FAATUATUA o na o laile o lo ainga ma whaavai ai lo ainga a wale vai atu li tuina nau o na sola ese lea ta māma tina whapena wale mena wa tupu le vai teimi le nei a wala tō lewa ai mamao ma le ola FAATUATUA mo le lumatai o lātou whanau ma whanau o lātou whanau o na e le sele lea a e pa ie lo FAATUATUA te le sele i mea na e FAATUATUA i na e whamatusi a whaataoto e le sele ina le pa ie pe le aina e pa ie lana manu na tuli ai sea ua pa ie a na e whamatusi pa ia awane a velo tātou FAATUATUA o le FAATUATUA pa ie hallelujah ai FAATUATUA pea ma tu mau le li whamalo losi le atua na talia ma le fia ma lātou tau tino mai o tangata ese i lātou mau i le lalolangi sa whioa ia i lātou le lalolangi nei sa o mau ai o i tangata o lo vava ai masa ili lo lātou no moni le langi e pe o na tātou whaito e a oe o ngata mai lo lauva ai le teimi o le oti o le mena mana ilo tātou talitano no a tātou whaitau pe i FAATUATUA leo Abrahamo a lot of times se ta wani mea leo le oti e te lo FAATUATUA e au ngā teimi o mai wa oti ona e o lai lea i le ola e whaavavau amu ia e le vai mai ai tali tonu mai pea o le au ngā na o le FAATUATUA e te ola ai le teimi le nei e te savali ai le teimi le nei ai whapena fo na e mau a e oti ona e maua leo le ola e whaavavau ai a whai te oti e le o iai le ola e whaavavau na e pe ona tā ua whamai sua o le ala o pumoni ma le ola i le aise aluatu le tamā pe a le ui mai a tau whamai Yesu a oso mai se tangata i sisi awala le whamalama po le whaitotoa o le ngaoi le tangata le nā e whamai Yesu o ia le whaitotoa o mamoe tātou te ulu atuai i lona tamā i e mena whaitusi a whaatauto i e le ala o tonu le manatu le tangata a o lona taunu unga o le ala e oti ai o ia tonu i ni ala na wai ele o Maria li le awala ele o Iosefa ele o Mose ele o Elia e pe ona whamai le leo a o iai la tau lunga le maunga whamai o lo wata li pele le na wha longo i a teia sa iai Mose ma Elia o Mose
o le sui o le tulafono, o Elia, o le sui o le au profeta, o Yesu, whamai na mai ai le mea moni, ma le upu moni, the truth. Hallelujah. Na mai a Yesu le upu moni, na mai a Mose le tulafono, a Yesu na mai ai le mea moni, ma le upu moni. Ia, o le tātou mata upu la nei a fiafi, tātou FAATUATUA i le li, o Yesu o le ala o le amatanga o lo FAATUATUA, a whai o nai amata lo FAATUATUA ngai se le mea ngai ke uiai. Nai se le awalai pe o le tāua, e le ala ua tonu le manatu o le tangata, wai tala whawhangongo, myth, o legends, tala whapena wai pi whapena whai ngoisi tala, a ue te muri ai. Mai le tala ia Yesu o ia le ala upu moni ma leola, e le ai se alua tu le tama, vai e lotu e se le mei ke aru iai, ai ui ai Yesu o le ala va piapi, te leo tangata, fa mai e va piapi le awala e tau le langi, to i titi fo i e ui atu ai, o mea mai tala atu spa ia e to tele e fia ui atu ai, ale mawhai, ai se a, wa fo i lai alu ma mea ume, ko soa kule mea, ko soa kule mea, ko soa kule mea, e tau mawhai o, ai, o ne mele, ia e alu ai oe, fai so ua wala, ai Yesu e te ui ai le awa, wai fa mai tu spa ia, e le tutu a inga pe aka ko kule muri, e tutu taito tasi tato umalava, i lumo le nofo ali o le atu, e tau e tato bea na fai, pele lei, pele anga, e te leola le FAATUATUA lo tama, e te leola le FAATUATUA, e te tū lava oe, vai so awala, e te ui ai, i leola e whaavavau, e te FAATUATUA, e amata i laulangi le nei, te imi fola ne ua vevesi, a oe o le tangata keu shadow, tangata e te FAATUATUA, e leo vesia lo mafofo asia, wa e loa le me te alu iai, wa uma na tau mai, fa mai Yesu, e tele meno no foi i le moto lo tama, na fa mai aua le atu vale o tau loto, e tele meno no foi i le moto lo tama, ana le ai, wa u fai atu te alu ma sauni se meno no foi o tau, a fai foi o te alu o te toi sau, o te talia foi o tau fatasi mau, ina ia iai o tau, i le mea o te iai au. Amen. Whaaftai lau upu le nei po le tua, whaaftai lau whaamawhanawhanaina, fo seisi o whalongo mai le nei po, i eini mea o mawhati ai, i le tino po mai, po pole, le alawa le mea o vesi ai le tua, lo file mu, e leo inai o mātou loto, ma mawhau Yesu. So se mana onga o iai le nei po, so se mea o iai, ia ui atu oi Yesu le nei po, ia salamo, aru ese mai anga sala, ai whapena ona te lia le li o mātou loto e maua i le ola, e whawau maua i le file mu, e maua i le manuia mātou te ola i le FAATUATUA, se o ina oti e peo i lātou nei, na whioti i lātou nei, o la lava e FAATUATUA, awa ne e vela mātou FAATUATUA, e ngā se Sunday faith, na o le aso sā, na o le aso tō nai, na o aso e whai ai lotu, a ia vea o aso uma, mātou te moli ai le li. Manuia le nei po o no suafo Yesu, amen. E ui wana o se taimi, Yesu tali ala te talo, fa mole mole po o mana umia oe. O nisi taimi e te a e ai maunga, nisi taimi e som le basa, nisi taimi e te